Melaksanakan sembahyang zuhur sesudah Jumat itu ada hukumnya wajib. Ada hukumnya wajib. Jadi bejumat zuhur pulang. Nang wajib ini nang macam apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Masailu min syurutil jumu'ati, bermula ini masalah-masalah daripada syarat-syaratnya Jumat. Yang pertama, lau kharajal waqtu wa hum fi athna'is shalah atammuha zuhra. Andai kata keluar waktu sembahyang Jumat, sedangkan mereka di pertengahan sembahyang Jumat, maka menyempurnakan dia akan sembahyang itu zuhra, menjadi zuhur. Ini sembahyang Jumat sudah di akhir waktu, sehingga begitu sarakaat taulihi habis waktu zuhur. Nah, disempurnakan menjadi empat rakaat. Disempurnakan empat rakaat. Nah, zuhur. Wala yushtaratu tajdidun niyah, dan tidak disyaratkan memperbaharui niat. Kada usah berniat zuhur, biar aja niatnya Jumat sudah. Nah, biar aja niat Jumat. Sarakaat taulihi, waktu habis, tambah lagi tiga rakaat, langsungakan. Wala yadurru syak fi asna'iha, dan tidak mengapa keragu-raguan pada pertengahan sembahyang. Kalau ragu-ragu, nah, di pertengahan sembahyang Jumat ragu-ragu, waktu ini masuk kah masih, keluar kah sudah? Waktu ini masih ada atau sudah keluar? Ragu-ragu, nah, itu kada jadi masalah. Terusakan aja sembahyang Jumat dua rakaat. Kalau yakin keluar, nah, tambahi menjadi empat rakaat. Masalah nang kedua, lau dhaqal waqtu an iqamatiha au syukka fi baqa'il waqti ahramu bizuhri wujuba. Jikalau sempit waktu daripada mendirikan Jumat atau diragukan pada adanya waktu, maka mereka sembahyang zuhur wajib. Waktu tinggal 5 menit lagi habis zuhur. Bajumat balum. Nah, sembahyang zuhur aja sudah, karena mun Jumat kada cukup waktunya. Ini sembahyang zuhur aja. Dua, nang katiga masalah pulang, lau maddal imamur rak'atal ula hatta lam yabqa minar rak'ati saniyati ma yasa'uha asima wanqalabat zuhra. Jikalau memanjangi si imam rakaat pertama, imam panjang banar bacaan, sampai parak habis waktu juhur, sehingga kada sampat lagi menuntungakan rakaat nang kedua, imam berdosa dan sembahyangnya menjadi zuhur empat rakaat. Nang keempat, lau sallama ba'dul adadil arba'in fil waqti wa ba'duhum bi kharijihi batalat jum'atul kull wa yutimmunaha zuhra in qarubal faslu baina salamihim wa audihim. Hukum apa? Jikalau salam sebagian, jikalau salam sebagian jamaah nang bilangannya 40 pas, sebagian salam dalam waktu, sebagiannya salam di akhir waktu, batal Jumat seluruhnya. Dan dia menyempurnakan menjadi zuhur jika berdekatan pemisah antara salam dan kembalinya mereka itu. Jadi keempat-empat masalah ini boleh dikatakan kada berlaku di wadah kita. Nang kalima, hukmu ta'addudil jumu'ati. Hukum berbilang-bilang Jumat. La yajuzu ta'addudul jumu'ati illa fi salasi halatin. Tidak boleh berbilang-bilang Jumat itu kecuali pada tiga keadaan. Dalam satu kampung, satu desa, satu kota, kada boleh Jumat tu lebih dari satu, kecuali dalam tiga keadaan. Yang pertama, idza asura ijtima'uhum fi maudhi'in wahid bimasyaqqatin azimah. Apabila sulit berhimpunnya mereka di suatu tempat dengan kesulitan yang besar. Andai kata di Barabai ini hanya ada sebuah Masjid Sulaha. Hanya ada sebuah Masjid Sulaha. Nah, maka orang-orang ini berkumpul samuaan di Sulaha itu mendapat kesulitan nang besar. Mendapat kesulitan nang besar. Nah, boleh mendirikan masjid walaupun jaraknya berdekatan dengan Masjid Sulaha itu. Boleh berdekatan dengan Masjid Sulaha itu. Kenapa sebabnya? Karena terhimpunnya orang dalam satu masyakat yang besar. Sini kada dijelaskan beliau pengertian masyakat nang besar tu kaya apa contohnya. Nah, sehingga boleh masjid itu berbilang-bilang dalam satu kota, satu desa. Apabila sulit terhimpunnya mereka pada satu tempat dengan kesulitan yang besar. Nang kadua, wa inda khaufil fitnah baina fi'atain. Ketika takut fitnah antara dua kelompok. Umpamanya ini Masjid Sulaha, ini ampun orang Barabai Darat. Sedangkan nang sembahyang di Sulaha ini orang Barabai Darat ada, Barabai Kota ada. Nah, ini terjadi permasalahan antara Barabai Darat, Barabai Kota. Ada pertengkaran, ada perkelahian, ada masalah apa, sehingga orang-orang di Barabai Kota ini menjadi kada merasa aman, nah, dengan sembahyang di Barabai Darat. Nah, boleh orang Barabai Kota mendirikan Jumat walaupun berdekatan dengan Masjid Sulaha ini. Boleh itu. Nang ketiga, wa idza ba'udat atraful balad, bila mana jauh ujung-ujung negeri, ujung-ujung kota, ini kota besar, sehingga jauh ujung-ujungnya, bihaitsu la yusma'un nida, sekira-kira kada didengar azan. Nah, orang bahari menghitungnya sekitar 1900 meter. 1900 meter kurang lebihnya. Nah, jadi ini penduduk ini penuh di kota ini hibak. Masjid ada sebuah sini. Cuma di apa, kota ini luas, boleh di ujung kota sana pulang maulah masjid, asalkan jaraknya sekitar 1900 meter. Nah, jadi tiga perkara itu aja nang membolehkan lebih dari satu dilaksanakannya sembahyang Jumat itu. Nang keenam, masalahnya pulang hukmul jumu'ati idza ta'addadat li ghairi hajat. Hukum Jumat bila mana berbilang-bilang dengan tiada hajat. Ini sebenarnya kada perlu di Barabai ini banyak-banyak masjid umpamanya. Sebenarnya itu kada perlu, cukup dua. Nah, ini kada diulah situ kamari masjid. Nah, sehingga jarak satu dengan yang satu parak. Sulaha, Dalilul Falihin, Tandui, sana Al Huda, sana lagi Riyadus Salihin, sana lagi apa ngarannya, Darul Faizin, sana lagi Al Maksum. Nah, sakuliling belirit masjid. Nah, andai kata itu dibangun tanpa hajat, tanpa hajat, andai kata itu dibangun tanpa hajat, kaya apa hukum Jumatnya mereka-mereka ini? Lain Imam Maliki. Imam Maliki itu kalau sidin kada ngalih. Masjid nang pertama dibikin nang mana di situ nang sah, nang lain tu kada sahnya. Mazhab Syafi'i kada demikian. Syafi'i kada. Nah, jadi inilah halatun, beberapa keadaan. Nang pertama, an taqa'a ma'an, bahwa jatuh kedua-duanya itu besertaan, taimbai. Sambahyang Jumatnya di masjid nang banyak nih, nang kada perlu banyak-banyak masjid nih, taimbai sambahyang Jumatnya. Fal hukmu annahuma tabtulani, batal kedua-duanya. Batal kedua-duanya. Umpamanya ini di Sulaha. Sulaha ini, mun Sulaha lawan Tandui ini sadang aja jaraknya. Datang si Dalilul Falihin di tangah-tangah. Lalu samuan kada cukup lagi jarak ke Sulaha. Tanggung, ke situ tanggung. Apakah Masjid Dalilulnya parlu kah dibangun? Hajat kah kada? Kita kada tahu, nang bangun nang tahu. Ini andai kata itu dibangun kadada hajat. Urang ka Sulaha kada sulit, ka Tandui kada sulit, kan kada hajat ngarannya, dibangun kada hajat. Kaya apa hukum Jumatnya? Andai kata nang tiga buah belirit masjid ini nah, nang mana nang tadahulu itu nang sah, nang tadudi kada nang sahnya. Nang tadudi kada nang sahnya. Amun taimbai, katitiganya kada sah. Jadi kalau sudah demikian, fayajibu alaihim al-ijtima', wajib atas mereka itu berkumpul. Kumpulakan jadi satu. Wa i'adatul Jum'at, dan maulangi Jumat marratan ukhra, kali yang lain. Ulangi bahasa Jumat, jadi kumpul, nang di sana kumpulakan, nang di situ kumpulakan, kumpul jadi satu sambahyang Jumat bahasa. Nah, kaya itu. Wal ibrah bis sabqi, dan ibarat nang dengan badahulu itu binutqir ra min takbirati ihramil imam, itu dengan menutur ra daripada takbir ihram imam. Itu nang diiktibar. Kalau salamnya tadudi kada jadi masalah, nang penting ra-nya Allahu Akbar itu terdahulu. Misalnya Sulaha tahandap Allahu Akbar. Hanyar Dalilul Allahu Akbar. Nah, Dalilul kada sah lagi. Andai kata si Dalilul nih dibikin kada sesuai keperluannya. Jadi bukan tadahulu khutbahnya, bukan tadahulu sambahyangnya, kada, tadahulu takbiratul ihramnya. Ra-nya Allahu Akbar tuh. Di situ diukur. Nah, di situ belirit misalnya mulai Bawan, Bawan lagi apa, Simpang Manjang, Simpang Manjang taruskan itu apa ngarannya, Agung, Agung ka Sungai Tabuk. Itu belirit tuh kira-kira kada cukup semuaan jaraknya 1900 meter. Nah, jadi apakah itu memang perlu dibangun karena hadir sulit di tempat? Amunnya kada perlu, nah siapa nang terdahulu? Jadi satu aja sebagian nih. Sulaha sama, Agung sama, Al-Huda sama, mana-mana sama. Ya, karena jaraknya samuaan parak-parak nih. Jadi nang mana nang terdahulu itu nang sah. Jikalau kada perlu tadi. Nang kedua, an tasbiqa ihdahumal ukhra, bahwa berdahulu salah satunya akan yang lain. Fal hukmu annahu tasihhus sabiqah, maka hukum yang sah yang terdahulu, wa tabtulul mutaakhirah, dan batal nang tadudi, fayusalluna zuhra, maka mereka wajib sembahyang zuhur. Wajib sembahyang zuhur. Misalnya di Sulaha orang sudah kamat, di Sulaha sudah kamat, di Dalilo beluman lagi orangnya, masih mahutbah. Ada lo Sulaha tentunya. Nah, maka orang Dalilo ini sembahyang Jumatnya kada sah dan wajib imbahnya sembahyang zuhur. Itu kita contohakan andai kata kadada hajat maulah Dalilo itu. Atau Dalilo badahulu umpamanya. Nah, Dalilo khutbahnya handap, bacanya ancap. Jadi begitu ini tuntung sudah, Sulaha masih khutbah. Nah, Dalilo nang sah, Sulaha jadi kada sah. Sama nang tadahulu itu nang sah. Masjid tuha karena anum kada jadi masalah lagi. Jadi nang mana marasa tadudi tuntungnya wajib zuhur. Nang katiga, ayyusyakka fis sabqi wal ma'iyah. Nang katiga ini bahwa diragu-ragukan pada terdahulu dan baimbai. Ini ragu-ragu, Agung kah nang tadahulu, Sulaha kah nang tadudi, Dalilul kah, kada, ragu-ragu, kada nang tahunya. Fal hukmu, maka hukumnya, annahu yajibu alaihim, wajib atas mereka, ayyajtami'u, bahwa berkumpul samuaan, fayusallul Jum'at, sembahyang Jumat di lapangan sana kumpul samuaan. Nah, li adami tayaqquni iqamati jum'atin sahihah, karena tiada diyakini satu Jumat nang sahnya. Karena kada nang tahu nang mana nang sah. Nang tadahulu siapa, tadudi siapa, kada tahunya. Kumpul samuaan sambahyang Jumat baasa. Nah. Nang kaampat masalahnya pulang, ayyu'lama, bahwa diketahui, anna ihdahuma sabaqatil ukhra, bahwa salah satu keduanya itu ada nang tadahulu. Tapi walam yu'lam ainus sabiqah, tapi kada tahu nang mana nang tadahulu. Nang mandahari nang kada ka Jumat bibinian. Jar bibinian tadi ada nang masih mahutbah, ada nang sudah kamat. Cuma nang mana nang masih mahutbah, nang mana nang kamat kada tahu jua. Fal hukmu annahu yajibu alaihim an yusallu zuhra, wajib sembahyang zuhur. Wajib kedua-dua masjidnya itu sembahyang zuhur. Nah, li'annal jumu'ata qad hasalat, karena Jumatnya sudah hasil. Zuhur wajib. Nang kalima, ayyu'lama sabqu ihdahuma, bahwa diketahui salah satu nang terdahulu. Wa ainus sabiqah, dan tahu nang terdahulu misalnya Dalilul. Walakin nusiyat, tapi kada ingat lagi nang mana nang terdahulu. Fal hukmu annahu yajibu alaihim, hukumnya wajib mereka sembahyang az-zuhra, zuhur. Li'annal jumu'ata qad hasalat. Nah, jadi masalahnya ini melaksanakan sembahyang zuhur sesudah Jumat itu ada hukumnya wajib. Ada hukumnya wajib. Jadi imbah Jumat zuhur pulang. Nang wajib ini nang macam apa? Nang wajib ini nang diyakini, nang diyakini bahwa berbilang masjid ini kada hajat. Nang kadua, Jumat di masjid saurang tadudi pada urang. Nah, ini wajib mereka sembahyang zuhur baasa. Wajib sembahyang zuhur imbah Jumat pulang. Apabila diyakini bahwa berbilang Jumat ini sebenarnya kada hajat. Nang kadua, masjid nang saurang sambahyang ini tadudi. Nah, wajib zuhur imbah itu. Wajib zuhur. Nang kadua, sambahyang zuhur itu hukumnya adalah sunat. Sambahyang zuhur hukumnya sunat. Nah, nang sunat ini nang diragukan, hajat kah kada kah? Ya mungkin macam kita di sini nih, apakah diparluakan kah sabanyak ini masjid atau kada kah? Kita ragu-ragu. Kita ragu-ragu. Dan kita meyakini bahwa ampun kita ini tadudi pada urang. Nah, ini sunat sembahyang zuhur sesudah Jumat itu. Nah, jadi nang sunat ini nang pertama, nang sunat maulang zuhur ini nang diragukan berbilang Jumat nih hajat kah kada kah? Pun saurang pas takana tadudi. Nah, ini adalah sunat inya maulang. Macam misalnya sulaha, berabai ini, sulaha. Apakah di berabai ini hajat kah sebanyak ini masjid? Ragu-ragu. Kebetulan pas sulaha tadudi pada Dalilul. Nah, urang di sulaha tu sunat maulang zuhur. Sunat maulang zuhur. Ada lagi sebuting nang haram maulang zuhur. Kada boleh maulang zuhur. Yang sambayang di Matang Birik. Birik tu kada masalah, manyaurangan masjid di situ. Tadahulu kah, tadudi kah pada urang. Nah, di situ kada yang diulang-ulang dan kada boleh maulang. Kenapa? Karena Jumatnya di tempat itu kada berbilang. Kada boleh maulang. Jadi tiga macam maulang zuhur. Pertama wajib, nang kedua sunat, nang ketiga mumtani', kada boleh. Arkanu khutbatayil jum'at wa syurutuhuma, rukun-rukun khutbah Jumat dan syaratnya. Arkanul khutbataini, bermula rukun-rukun khutbah, khamsatun, lima. Ini nang terutama nang duduk-duduk parak mimbar itu mesti mengerti rukun-rukun khutbah ini supaya kawa menagur hatib. Kalau hatib ada kehilapan-kehilapan, nang di belakang lu kada mendangarnya kejauhan. Terutama nang duduk bakarumut mimbar itu nah, nang bujur-bujur orangnya mengetahui tentang syarat dan rukun khutbah ini. Pertama, hamdulillah fihima. Fala budda min lafzil hamdi aw masytuqqa minhu. Pertama, rukun khutbah itu adalah mengucapkan kalimat alhamdulillah pada khutbah pertama dan kedua. Dan lapasnya lapas alhamdu atau nang diambil dari alhamdu. Misalnya ahmadu. Ahmadullah ta'ala ala ni'amihi zahirah umpamanya. Atau hamidtullah ala ni'amihil, nah. Atau alhamdulillah. Wala yakfi asyukrulillah, kada cukup. Asyukrulillah kada boleh. Mesti alhamdu. Bahasa Arab. Kada boleh diganti segala puji bagi Allah, kada boleh. Nah, mesti bahasa Arab dan kalimatnya adalah asalnya hamad. Nang kedua, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihima bi ayyi sighah. Nang kedua, salawat atas Nabi pada khutbah pertama dan khutbah kedua dengan tasarah macam salawat nang apa nang handak. Salawat Fatih kah? Salawat Ummi kah? Salawat nang apa, tasarah salawat barang aja. Salawat Ibrahimiyah kah? Wala yakfi, dan tidak cukup rahimallahu Muhammad. Itu lain salawat. Atau sallamallahu ala Muhammad. Atau barakallahu ala Muhammad, kada kawa. Mesti salla kalimatnya, sallallahu atau Allahumma salli ala Muhammad. Au atau sallallahu alaih, nah kada boleh jua badamir. Damir ini rancak di masjid khatib-khatib. Rancak damir ini. Kalau kita mendengar ada khatibnya itu badamir, nah kita di belakang jauh kita kada kawa menagur, kita maulang sembahyang. Ini padahakan lawan inya, khutbahnya tadi kada sah. Khutbahnya kada sah. Nah, banyak di buku-buku nang di kita citak Latin itu badamir ini. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kada boleh itu, mesti ala Muhammad sambat. Wa in ada ala mazkur, sekalipun damir itu kembalinya atas yang disebut. Sekalipun kembalinya ada damir itu kepada Nabi Muhammad. Misalnya, Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli alaihi. Nah, kan ada kembalinya kepada Muhammad, tetap kada boleh. Mesti sambat Muhammadnya. Allahumma salli ala Muhammad. Ada nang mambulihakan nih, ada kaulnya dhaif. Nah, kaulnya dhaif, kaul nang lemah itu ada nang mambulihakan, cuma ini kada kawa diumpati. Kenapa? Urusan urang banyak. Samasjidan pacangan kada sah munnya salah. Lain manggawi surangannya, ayo umpat nang dhaif. Ini kada kawa nang dhaif urusan kaya ini. Wala yusytaratu lafzu Muhammadin, dan tidak disyaratkan lafaz Muhammad. Nang lain pada Muhammad boleh aja, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Ahmad umpamanya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Hamid umpamanya, boleh aja asal ngaran Nabi kita jua. Nah, boleh. Cuma disambat, jangan nya. Kan damir tu nya artinya, ya Allah berikan salawat dan salam atasnya. Nah, kada boleh ini tu. Musti atas Muhammad. Nang katiga, dah, dan tu bahasa Arab. Kada boleh diubah ke bahasa Latin, ke bahasa kita, salawat nitu. Nang katiga, al-wasiyatu bitaqwa fihima, wasiat dengan takwa, fihima pada khutbah pertama dan kedua. Wahia, maksudnya takwa di sini adalah imtisalul awamir wajtinabun nawahi, menjunjung perintah, menjauhi yang dilarang. Fala budda, tidak boleh tidak, minal hassi, daripada mendorong, ala taat, atas taat, awiz zajri, atau mencegah, anil maksiat, daripada maksiat. Binahwi, dengan seumpama, ihzaru iqaballah awin nar, takutilah siksa Allah, takutlah kalian kepada neraka Allah, takwalah kepada Allah. Dan bahasa Arab. Bahasa Indonesia kada kawa. Umpamanya, amma ba'du fa ya ayyuhan nas, laksanakanlah perintah Allah, tinggalkan yang dilarang Allah, kada kawa. Musti bahasa Arab. Ittaqullah. Atau ihzaru iqaballah, takutlah kepada siksa Allah, awin nar. Wala yakfi tahzir minad dunya, kada cukup hanya untuk menakut-nakuti daripada dunia. Misalnya, janganlah kalian tergoda kepada dunia, janganlah tergoda kepada harta. Nah, itu kada cukup. Harus mengenai akhirat. Bahasa Arab jua. Nang keempat, qiraatu ayatin minal Qur'an bi ihdahuma, membaca ayat dari Quran pada salah satu khutbah, pertama atau kedua. Wal afdal, nang afdal, antakuna, bahwa itu membaca Quran, fil khutbatil ula, pada khutbah pertama. Idza ta'adalal khutbatani, agar sama dua khutbah itu. Wa syaratul ayat, syaratnya ayat nang dibaca itu, antakuna mufhimatan, ayatnya memberi paham, wa kamilatan, dan sempurna, inda Ibni Hajar, menurut Ibni Hajar, wa inda Ramli, menurut Imam Ramli, yakfi, cukup, walau ba'du ayat, sekalipun setengah ayat, iza kanat mufhimah, bila memberi paham. Jadi menurut Ibnu Hajar, ayat nang Quran nang dibaca itu satu ayat, sekurang-kurangnya satu ayat, dan ayatnya dipaham. Yasin itu kada dipaham, Alif Lam Mim walaupun seayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yasin. Barakallahu li wa lakum. Nah, itu kada boleh. Kenapa? Karena kada mengerti orang Yasin ini. Nah, apa arti Yasin? Walaupun satu ayat. Atau dimengerti cuma kada sampai seayat, kada boleh jua menurut Ibnu Hajar. Menurut Ramli boleh. Dimengerti walaupun kada sampai seayat. Contohnya apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Itu dimengerti kalau cuma kada sampai seayat. Nah, menurut Ibnu Hajar kada boleh. Menurut Imam Ramli boleh. Kawa haja dipakai kedua-duanya itu. Nang terakhir, nang kelima, ad-du'a lil mu'minin, mendoakan bagi orang mukminin, fis saniyah, pada khutbah yang kedua. Wa syartuhu, syaratnya mendoakan orang mukminin ini, ayyakuna ukhrawiyan. Nah, doanya doa ukhrawi. La duniawiyan, bukan doa dunia. Wala ba'sa bitakhsisihi lissami'in, dan tidak bapa mengkhususkan doa untuk orang nang pendengar. Allahummaghfir lil hadirin, umpamanya, boleh aja itu. Wa yusannu du'a, dan disunatkan doa, liwulatil amar, bagi pemerintah. Bupati didoakan, gubernur, presiden, nah, supaya dapat petunjuk hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sunat mendoakan itu. Kama qala sahibu Safati Zubad, ruknuhuma qiyamu wallah, wallah madi, wa ba'dahu salli ala Muhammadi, wal yusi bit taqwa bil ma'na kama nahwa atiullah fi kiltaihima, wasatru wal wila'u bainataini, wa baina ma salla bit tuhraini, wa yatma'innu qaidan bainahuma, wa yaqra'ul ayata fi ihdahuma, wasmu du'a saniyatan lil mu'minin, wa hasanun takhsisuhu bis sami'in. Yang terakhir, hukmu tartib baina arkanil khutbatain sunnatun inda Nawawi wa huwal mu'tamad. Tartib sunat saja. Kan tadi alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, usikum wa nafsi bitaqwallah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat. Itu tartib. Boleh aja kada tartib. Tartib itu sunat. Boleh kada tartib. Misal, selawat bedahulu. Begitu naik mimbar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, itu pulang dihurupakannya nitu, boleh aja nitu. Kada wajib nitu. Asal cukup aja. Sunat indan Nawawi wa huwal mu'tamad, wa wajibun, dan wajib indar Ramli. Nah, ingat situ syurutu sihhatil khutbatain, syarat sahnya dua khutbah, isna asyar, 12. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الوقت الحين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبي المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبي الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا الله يا أرحم الراحمين، بركة المسجد الحرام في مكة يا رسول الله، أنت الرحمن، افتح لنا برحمتك وسلام على النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة، يا الله يا أرحم الراحمين، يا رسول الله في مكة، يا رسول الله، افتح لنا برحمتك، سلام على النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة، سلامك يا رسول الله، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم بالسلام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا ثم إلى روح محمد بن وعنه الحي القيوم وضر على برحمتك، وعيسى أكاديمي محمد بن حاج عيسى ومدينة بن وكيل العصر وجميع سلسلة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمنا بن جعفر الصادق بن السقي بن عيسى بن قادر الجيلاني، جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح أبو بكر عبد الله السداني، ثم إلى أبو بكر السبيع، حبيب نوح العبسي، سنغافورة، حسين عيد، سلطان جاكرتا، محمد عيد السراقسي، وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتغيير الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار وأصحابه الأخيار عدد علم الله الباري. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتغيير الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار وأصحابه الأخيار عدد علم الله الباري. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتغيير الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار وأصحابه الأخيار عدد علم الله الباري. اللهم صل على جنة النار، اللهم صل على جنة النار، اللهم صل على جنة النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا، ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك كنا من العاصين. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. واستر أمة سيدنا محمد. وارحم أمة سيدنا محمد. وارزقنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. يا الله، يا الرحمن الرحيم، يا الغفار، يا نعيم، يا مقيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.